Mendes, Gosset. Dan bwysau gan George Hughes. Aaron Edwards yn ei dwy ni. O, hyfryd. Gan Louis Robles. Robles ydych chi'n ryddhau Jordan Davies. Davies ben fo Morgan Owen Davies! A mi gyfodd ei gyffyrddiad gan Connor Roberts o'r ergyd gan Jordan Davies. Y gwrth ymosodiad gan yr ymwelwyr. Robles allan a Jordan Davies. A mi oedd hwnna yn mynd i fewn o dan y traws. Do'n i bai am y cyffyrddiad gan Connor Roberts. 2v2! Chislovich. Young yn ei gosod tu nôl i Darren Thomas. Symudiad da gan Gaernarfon. Ond yr ergyd gan Darren Thomas yn syth at Alex Brown yn y gol i Bae Colwyn. Ond chydig bwysau fan hyn ar Chislovich gan Ethan Roberts. Roberts o'n drech na Chislovich. Pwy sydd ar gael iddo fo ar ymyl y cwrt. Mae'n Robles. Y bel yn tasgu allan a Paulo Mendes sydd yna. Ond at George Hughes. Hughes edrych am Jordan Davies. Davies cael ei figilio gan Phil Mooney. Davies yn gwneud yn wych yn edrych am Alex Moore. Mae'n tasgu at Ethan Roberts. Mi ddoth y bel yn sydyn. Chdi bach yn llit gweithio yn y fan yna i Ethan Roberts ar y droed chwith. Ond cyfle arall i'r ymwelwyr. Mae'n Aaron Williams ar tafliad i Bae Colwyn. Mae'n hanner dwsin yn y cwrt yn disgwyl am y tafliad. Ond y peniad allan gan Darren Thomas yn ôl at Aaron Williams. Williams i fynd heibio i Bradley, o mi nath o'n dda i gael ei groesiad i mewn! A mi oedd Ryan Astles i fewn amdani hi. A mi gymodd i gyffyrddiad oddi ar un ochr eiwyr Caernarfon ac allan am geg gornel. Astles. Wel i Jordan Davies fynd ar ei holi. Amseru'r rhediad yn berffaith. Ac yn ennill y bel hefyd cadw hi rhag mynd allan am dafliad. Ethan Roberts o Aaron Edwards. Am gyfle i Aaron Edwards. Croesiad at Edwards a'r bel yn fflachio heibio'r postyn. Morgan Owen. Dyna Danny Gosset. Owen. O, sodliad gan Rio Owen mynd efo heibio i Ryan Astles. Owen! Ac i gefnyrwyd gan Brad Young! Dan ni union hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Sgilia godidog gan Rio Owen i dwytho Ryan Astles. Ac yna, y bas ar blat i Brad Young. Aaron Edwards, Ethan Roberts y tu allan iddo fo. Dyma Ethan Roberts, fyna 3 yn y cwrt os all y croesiad dod i mewn y dawi. Ac yn gwiro at Jordan Davies. A mi oedd angen yr arbediad gan Connor Roberts. Y bel yn cael ei chwipio i fewn gan Ethan Roberts. Jordan Davies yn ei rheoli hi'n gelfydd. Chwip o ergyd. A mi oedd angen yr arbediad gan Connor Roberts. Ethan Roberts. Moore yn fwy effron y neb. Ac Morgan Owen. Ac yna Mendes oedd angen i ddod yn ofalus. Aaron Edwards! O! Chwip o ergyd gan Aaron Edwards. Connor Roberts. Ar gig rydd. Darren Thomas gwneud yn wych. Dyma Rio Owen. Owen at Brad Young. Young am ei ail di gyfyddi wiriad. A mi oedd angen yr arbediad yn isel. Gan y golwr am arbediad. Gan Alex Brown am gyfle i Brad Young. A mi ail o am ail Caernarfon. Aaron Edwards. Dan bwysa. Mi nath Moore yn dda i ganfod Aaron Williams. Mae yna 4 ar ymyl y cwrt os allai gael ei groesiad i fan. Mae gen i fo le, mae gen i fo amser y fan hyn. Aaron Williams yn ei anwesu at yr ochr bella'r peniad yn ôl ar draws. Yn disgyn i Williams! A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Mi oedd Kyle Harrison yn ei chanol i fel ac yr oedd Aaron Williams am gyfle'r ymwelwyr. Aaron Williams, yr un hir ac yn uchel unwaith eto mae'n rhydd yn y cwrt i Jordan Davies. O, am arbediad am a Louis Robles yno! Mi oedd hwnna'n anochel, mi oedd hi'n dod, mi oedd yr ymwelwyr wedi bod yn curo ar y drws ers rhyw 5 munud. Jordan Davies yn ei chanol ei, ond Louis Robles oedd yn y fan ar lle. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agosa yma. Niol Gair efo'r dyfarnwr am ryw ddigwyddiad dwi'n credu ddigwyddodd yn ystod yr hyn arweiniodd at y gol. Mae Mr Griffith yn derbyn i gyngor o. Ac yn nodi
bod na drosedd wedi bod yn yr hyn arweiniodd at y gol. O cam sefyll ydy'r penderfyniad. Mae'n ôl yn Caernarfon 1, Bae Colwyn dim. Darren Thomas yn cael ei greisio diwan at Bradley traed cyflym. Bradley! O! Sut arwyneb y ddear oedd hwnna ddim i fewn. A Brad Young yn taflu di hyn at y bel ar y postyn pella. Traed cyflym. A'r pen arall i'r cae yma. Louis Robles, lledu'r bel allan at Jordan Davies. Mae yna Dan yn chwarae Bae Colwyn rwan. Jordan Davies, heibio Darren Thomas, mae'n rhydd ar yr ochr bella o'r arbediad. Gan Connor Roberts. Leiron Edwards, fydd o ddim eisiau gweld yr uchafbwyntiau. Owen allai amseru'r bas at Sean Bradley, ond a Bradley ben efo Solford. Bradley ar y droed chwith. Bradley! Rhyw droedfedd yn is. Mi fysa hwnna'n rwyd, wel am symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Yr arbediad gan Connor Roberts yn naill ben. Sean Bradley bron a dyblu'r fantais y pen arall. Bradley. Naill ffordd o'r llall. Mae'n dal yna i Sean Bradley. Morgan Owen, Owen, traed cyflym gan Morgan Owen. Mae'n tasgu at Owen. Darren Thomas. Hyfryd gan Danny Gossett. Ond mi oedd o'n cam sefyll. Brad Young traed cyflym. Danny Gossett yn ôl at Brad Young ar ergyd. Na chi gol. Na chi gol gan Brad Young. O mi drodd heibio i Ryan Astles. Wel tas o'n bodoli. Ail gol i Brad Young. Mae o ar dan i'r Canaries. George Hughes. Argi crydd i Bae Colwyn. Cyniad hydd i Kyle Harrison wanta. Brad Young, ras efo Ethan Roberts, dyma Zach Clark, yna le'r ochr bella gan Chislevich. Dyma Bradley yn ôl at rediad Zach Clark, yna le gyda amser i gael ei greisiad i mewn. A draws wyneb y gol, mae'n disgyn i Paulo Mendes! A Danny Gossett! A dyna'r triffwynt i Gaernarfon, dim amheuaeth o gwbl, a drydedd gol. A dyna i diweddu, ebos na goni Bae. Be aggressive, Stan! Hill, a'r creisiad Davies, y gwiriad yn ôl, mae'n rhydd yn y cwrt, mae Pete yna. A'r bel yn cael ei chlirio ddi ar y llinell gan Phil Mooney.